Poštovani prijatelji, za današnje prezentovanje Craft POS aplikacija proizvođača Lotus imamo jednu novinu, a to je na uređajima Crafta je moguće pristupati daljinski. Dakle, za sve softverske probleme, nedoumice oko kucanja računa, avaznih kucanja refundacije i tako dalje, možemo daljinski pristupiti vašem uređaju i umesto vas to uraditi. Dakle, šta je potrebno? Ukoliko se nalazite u aplikaciji, potrebno je da izađete iz nje i da pozovemo ovu aplikaciju koja se zove TeamViewer. Sačekat ćemo ovaj ID da nam softver dodeli. Dakle, pozovete nas i iščitate nam taj ID. Kao što vidite, ID na uređaju je ID kod mene na računaru. Ja ću pozvati taj uređaj. Vame preostaje samo da kažete prihvati ovu dolaznu konekciju. I kao što vidite, ja sam sada na vašem uređaju. Sada ću ući na ovaj način, otići u račun, reći novi račun, izabrati iz spiska artikla šta je potrebno otkucati, ići u dokument, reći plaćanje i zatvoriti to plaćanje. Kao što vidite, dobili smo račun. Na isti način ću uraditi i neke druge aktivnosti, kao recimo mogu štampati izveštaj i tako dalje i tako dalje. Toliko od mene u ovom kratkom videu. Pozdrav!